Hita saluhut nakadamang dot dainang na hinaholongan di baga sa Tuhata Yesus Kristus. Tapasada roha do pikrata dinalaho tarulihita siyan hata ni Tuhan di bagasan partikyanon martangya kita. Dami ni dibata na sumurong siyan saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate roha do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Damang dainang hata ni debata na sartu hita di apala partikyanon Dienek mesan buku sada Tesalonika bidu tolu mamuka mesan sada masuk sa tua 10 tolu odo hata ni Tuhata. Alana so tartau kami be sihol nami dinggaddo di rohan nami holak kami majulu tading di huta Aten. Gabi husurung kami masih Timoteus anggi nami jalan aposo ni debata makubasion barita nauli nasien Kristus asa dipatugu rohamuna jala dipodai hamu marhapor siaon. Asa unang dunggilhon akka hapor suhoni nadibas ya kamu adiboto hamudo tusido hita dipadiri. Adi tonga-tonga muna dope hami nunga hulubahon hami hian tuhamu naneng masa akka hapor suon tu hita songon nang masa tutu patar di julumuna. Di bahani dang tartaon aube gabi husuru na manakasi hapor siya muna atik beha naung di ujuni si pangujuni ihamu gabi magopo maon na hualu jahok kami. Aledung mula si Timoteus tu hami siya kamu dinggaddo di baritaho tu hami hapor siya muna do holong ni rohamuna. Akum ni di baritaho do burjumuna marningot hami do sihol ni rohamuna nang idam muna hami songok kami na masihol di hamu. Disima tarapul hami marningot tamu aliak kadungan dibain hapor siya muna nang pedidodoni ragam ni hagugotan do hapor so kami. Ay na mangulu mahami nuaing anggohot hamu jongjong marujaha di Tuhani. Ay hamulateo dia ma tarlehok kami tu debata balos ni salu halalas ni roha na huilala hami di jolo ni debata nami marningot tamu borngin do arian lubi sumurung do tangyang nami asanggiat idaun nami bohimuna laos patik koson nami ia adong dope hahurangan ni hapor syamuna alai debata amat tasadiri doho tu hatta Yesus ma pabulus son lakanami tuhamu alai digohi jala ditabai Tuhanima haholongan ni rohamuna sama hamu nang tu salu songon holong ni rohanami di hamu lahu patugun rohamuna gabe so hasurahan marhaba diaw di jolo ni debata amata di naroi tu hatta Yesus serap dohot saluhut akka nabadiana ido yanggo sahana amanginang nenolonga di bagasa tu hatta Yesus Kristus na tua-tua mololaw yanak konna tuaka luat parserahan na diigil na tua-tua barita siyanak kayanak konna hipas pardagingonna hipas nang partodionna yakik kami sudido na tua-tua ido na diigil di bagasan rohana dapo niya nakaparkarejuan dinggan aka pasamotan jala dinggam musenang aka parmingguon manang partodion ya kenakon baka molopolay na konay gabi sada parhalado di tonga-tonga ni huria lamar tabba dolas ni roha dina tua-tua tuanakon na amanginang di bagasan turpu jamita na saat tuhita dia pala partikyanon Apostel Paulus tung masihol si tutudo rohana neng manopot huria na pinajongjong ni imana halak na porsyen adong di Tesalonika
Alai ni akka partikian dang boy Apostel Paulus do akka dongan na apostel nang manopot huriyay. Ala nang boy ima Apostel Paulus manopot huriyay, ditongos ibana ma si Timoteus borhat tu huta Tesalonika, mamereng nasida songod dia do akapartod dion, songod dia do haporsya di nasida. Ala natakas do di boto Apostel Paulus, ragam do nang akka haporsuhon, na niyay halak na porsyay, siya nakapanggugumi di hatihay. Jala haporsuhon ni, olo do jut mangarsero ka, mabayan haporsyan gabi meoleo. Ala niya kapangujunan sa alhunay. Alay dungborha si Timoteus takas ma jupang ni si Timoteus, ternyata halak na porsia na tading di Tesalonika hot do penasida sa tia mangoloy di bata, jala totong do penasida mangulahon akahatan ni Tuhan manang marmahalado di tonga-tonga niluati. Saha mabaritai itu Apostel Paulus. Tabba malas ni roha ni Apostel Paulus. Amanginang di bagasan turpu jamita na satu hita di apala partikyanon. Adong do piga-piga soso-soso na pinasa ni Apostel Paulus lau patugun haporsya na Tesalonika. Na parjulos sahali sa diigil si Paulus do asa unang munggil haporsya dinasida. Maradopon Kristus si maradopon Tuhan ni molotungpe adong akka haporsuhon. Alana takas do diboto di patorang Apostel Paulus na mangoloy Tuhan na makaporsay Kristus ikumanan haporsuhon. Dada akalas ni roha sabing na pinasa ni Apostel Paulus tu huriyay. Dada dokon Apostel Paulus molo karistek kamuna. Gabi marlas ni roha, gabi marulupulo. Alay, tung masay odoldo di do Apostel Paulus. Dia kapakubasyon na dia kajamitana. Na totong manaon haporsuhod do akajolma na porsiyay. Alinang pesongoni haporsuhon na di ay. Alay jabar ni ujung ni ngulu ni akajolma na porsiya. Marulupulup jala marlas ni roha do di bagasa Tuhan. O mapangidon ni Apostel Paulus asa totong nasida mangulu di bagasan haporsyaon ng peadong haporsuhon. Namangyo amanginang di bagasan trupo kamusenang di odolhon Apostel Paulus do tuhuriyai asa totong nasida dang gabe haurahan di tonga-tonga niya ka ulaon manang di tonga-tonga niya ka pagkubasyon di nasida. Lapatan na diikil Apostel Paulus yan nasida asa totong nasida mangulaon akka ulaw na dingkat dang gabe halak na pesimis, dang gabi halak na marungutungut, manang dang gabi halak na gabi manako ala niya kahaporsuo. Alay marpangalahon na dingga. Jala ternyata diulahon halak na porsya di Tesalonika do saluhunay. Tarida mai marhite-hite ayat na paunopon di hata ni Tuhan na didokon. Alay dungmulak si Timoteus tu kami siya kamu. Dinggad do di barita tu kami hapor siya muna. Do holong ni roha muna. Akub ni di barita ho do burju muna. Marningot kami. Do siol ni roha muna nang idon muna kami.
songo kami na masiol di hamuna. Mereka saling merindukan, tapi merindukan untuk hidup bersama melakukan kebaikan jalhata ni Tuhan. Na patuluhon na diodolon Apostol Paulus songo na di bagasan ayat 10 tolu. Asa totong nasi dan setia tugu haporsyon na totong nasi dan majaga habadion na sampai tuari ni Tuhan na nangrona padua halion hasetiaon nahot amanginang nanolonga di bagas sa Tuhan ta Yesus Kristus. So nari hata ni Tuhano saha ma di tonga-tonga niyak kangolutta di tonga-tonga niyak kaulautta buhado hasetiotta manghutto jala maulan hata ni Tuhan. Totua manginang na parjolo sa hali na nang dipangido hata ni Tuhanot tuhita ganuk marsada-sada. Songon huria Tesalonika nang penasida mangadopi akahaporsuhon. Alesa tia do nasida mangulu di bagasan haporsya tu Tuhan Yesus. Sa tia do nasida mangulan akahata ni Tuhan. Na kita pe amanginang pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus nang pinasahat na nang tajalo di tonga-tonga niya kaparngulota. Iko peopotta doi, iko satia do kita mangoloy Tuhan ni. Jangan pernah unang imata jual hapor syauta. Ala niya ka portibion, ala niya ka jabatan, ala niya ka kedudukan. Ala na gudang do jual masonari, gabi dijual hapor syauta. Gabi marisuang panubusyon na pinatupan ni Yesus Kristus demi jabatan, demi tahta, bahkan demi wanita atau demi laki-laki. Banyak demikian amanginang. Alena perjulo di paingot tu kita. Saluhuna kita nang ditobus di bagasan holong ni Kristus. Iko satia mahita mangoloi Tuhani mangulan hata ni Tuhan. Unang gabi marisuang. Unang tajual hapor syautai amanginang ala ni portibion. Na paduahon ikot tarida do hasetiotai na mangulan hata ni Tuhani marhite-hite parangin na dingkat. Tarida mai natotok kita makasih holi aka bagas joro. Tarida mai marhite-hite na makasih holi aka parsauran. Nah biorek kami sonari amanginang di portibion hampir sudah agama ale khusus na anak Kristen terjadi kemerosotan niak kaparmingguan nunga khususnya di Indonesia nunga merosok parmingguan merosok mesti pangalaho beda halna di huria-huria Eropa merosok do parminggu di nasida ale pangalaho nasida tang merosot. Ale anggo kita amanginang dipaingok matu hita di bagasan partikyanon. Hasetiota na maunan hata ni Tuhan. Tarida rohita tu bagas joro, rohita tu parsauran, jaladinggan aka parangeta, di tonga-tonga ni aka rumah tanggatta, suang-songoni di aka humaliangta. Ama mar pangalahon na turema, songon pangalahon ni Kristus. Ina mar pangalahon na dinggama, songon ima pangalahon ni Kristus, marlabok ni roha ma di tonga-tonga niya kaparnguluan. Unang maakariting ni roha di pataridahon, asa unang marisuang haporsyaw ni amang inang. Naparpudi sa hali, markita-hitatan ni Tuhanon, adong masada carita. Adong matuluhala doli-doli, law manasida mga ratto, tusada luwat, alay di luwaton dang adong ugamo Kristen. Dung nako nasida du mga ratto nasida di luwati, diluli nasida makaparkarejuan. Dapo ni nasida ma. Alay kareju manasida di sada perusahaan nasarupa. Diberengi ma nasida ma adong aka kesempatan
nanak ima jabatan do karir. Adong masahala dongan non gabe diuli imana ma buru ni na puna parusahani jala ditinggalun imana maha porsyon na tu Kristus asama mora ibana. Sahala nai musenang gabe torus may mana holang na menjilat holang ma patudu-tudu boki mangalula kakasalah dia ka dongan na asa naik jabatan. Alai na sedenai dang tulus do ibana. Sahala dongan no gabe ma direktur ma. Sahala musenang gabe kepala bagian. Alai na sahala kote tak dupe ma gabe karyawan biasa. Roma nasida mula tuhu tadi nasida. Berbeda ma level la. Nasada nang gabe ibarat na direktori tor di balen ibana duhu tau saluhuna. Mangan pas hari Minggu. Napadua pesoni. Hulang napatulu na pugo somma. Tetak ima manamar Minggu. Maka tatay manasida didok ko nakahutay ma. Buhasa tetap pupugos. Roma kadongan na dua dok ma. Dakinata. Merasa si tong do ibana. Tuma ahama ugamoy. Molo dang buhay mabeni ba mangulo nina. Pede cerita manginang nanolongan di baga sa Tuhan ta Diyos Kristus. Mate mahalaki na tulo. Holang ima na puguson masuk tu surgo. Na dua na daw. Protes man na dua. Idok na dua ma. Sa tabi do ima di ho suru-suruan. Basa holang ibana na masuk tu surgo. Hapia ditikki di ngolukku. Huleoni do hurupi do kena asing di bagasan nakahamorao. Nasanay manokon awe songoni do. Basa imana. Imana dang pola adong ima diurupi mana. Aliaha may do ko suru-suruani. Idok matu na duay. Ala niyarta dijual hamuna kahati gora do haporsya muna. Dang tama hamuna masuk tu surgo. Alai ibana di peop ibana do hapuguson na setia do imana tu Tuhani. Amanginang gabe tudus-tudus do ima carita itu hita ganuk marsada-sada. Unang ala niarta ala niya kajabatan ala niya kasi humisik ta dikot ima Tuhani ta jual haporsya ta. Ale apa na masa di tonga-tonga niya kangulutta. Posro hatta diurupi di batado hita di bagasan haporsuhon di dongani di batado hita di bagasan hapugusut tape nang di bagasan hamorota dada na salah halak namora ale salah do monopola ditadikon haporsyaon tu Tuhani dan gabi sitong halak na pugus molo na mangulan hata di Tuhan ibana namora na pugus molo mangulan hata ni Tuhan ido partohap di harajaw ni di bata. Amen martanya kita. Moliati mau pasa roha nami tuho ali debata nami. Debata Jehovah debata parlong roha na sumurong. Moliati dihatam na mangajari hami asa patuduan hasetion nami. Di tonga-tonga niya kaparlong nami. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mama sumasu.